habis perawatan, Bang. Boy. Umi, lu kalau keramas pakai sampo, pakai saus. Ya. Nah. Aye mau ngasih tahu nih, adik preman baru nih di mari nih. Wih, nih Bang. Ciri-cirinya gimana? Wih, ini preman baru kan nih? Ih, gagah. Ada kardusnya? Ya. Emang handphone. Handphone. Nih, preman barunya itu tuh gagah. Tukang bedak jualan di desa. Tukang batik makannya duren. Penggemar ledak emang luar biasa. Yang cewek cantik, yang cowok keren. Episode ini cerita tentang apa nih? Aduh, kalau soal cerita ada nih Bang ahlinya. Wah. Kita serahin ke 3 4. Ledak hari ini tuh tentang dua preman yang suka mengganggu anak-anak. Benar. Anak-anak pun menjadi resah karena sering diganggu dan sering dipalaki. Tenang aja. Ntar nih si anak-anak nih kerjasama nih supaya bisa bikin tuh preman jadi gak mau lagi ganggu orang. Ya udah, langsung aja kita balikin lagi ke Pak Mimi. Terima kasih 3 Empok. Siapa yang mau main? No, mukanya ceria no. Wah, yang baju pink ya? Berdiri, sini. Sekarang mau jadi penjual alat-alat sekolahan. Nah, ini nih, sini, sini. Yeay! Berani tampil gak? Berani tampil? Berani tampil? Berani lu, berani tampil. Sekarang lu ganti kostum. Make up. Oke, make up ganti kostum. Penggemar penasaran gak? Penasaran. Langsung aja kita lihat ceritanya ya. Everybody! Action! Jangan tawa lo. Tawa lo. Tawa. Tawa aja lo bisanya lo. Tawa lo. Woi penggemar. Pergi ke taman jalannya merem. Aye preman yang paling serem. Serem mukanya, serem mukanya. Woi penggemar. Naik delman bareng si Emon. Ngaku preman nontonnya Doraemon. Gua dikatain masuk Neo. Aye bukan Suneo Bang. Kenapa? Anjingnya Shinchan. Udah kostum preman. Udah lihat dong, nih cincin gua. Nih cincin kalau udah jitak, pingsannya besok. Kenapa Bang? Tahu kenapa? Kenapa? Suka pending. BBM. Kira BBM. Apa sih Bang? Rambut lu kenapa merah begini? Ya kan abis perawatan Bang. Umi, lu kalau keramas pakai sampo, pakai saus. Ya. Nah. Aye mau ngasih tahu nih, adik preman baru nih di mari nih. Wih, nih Bang. Ciri-cirinya gimana? Wih, ini preman baru kan nih? Ih, gagah. Ada kardusnya? Ya. Emang handphone. Handphone. Nih, preman barunya itu tuh gagah, Bang. Gagah? Garang mukanya, garang. Mukanya garang. Wih, tato di mana-mana, Bang. Wow. Abang mau tahu kan? Ada orang yang lebih serem dari gue. Panggilin orangnya. Oke. Preman baru, tunjukkan pesonamu. Pesona. Mana orangnya? Ya. Mana orangnya? Ini. Gua kasih tahu ya. Gua ketua di sini. Ketua preman. Nih, lo kasih tahu syarat-syarat masuk geng kita. Lu bawa syarat-syarat kan jadi preman baru? Bawa. Mana foto lo? Foto dulu. Nih. Mana foto? Mana foto? Oh, cuma orang beriman yang bisa ngelihat. Oke. Aduh. Masa Allah, Mi. Ini foto dia lagi sunat. Syarat yang kedua. Syarat yang kedua. Senjata tajam. Lu harus bawa senjata tajam jadi preman. Mana? Mana senjata tajam lu? Ini dia. Kecil ya. Kecil. Kecil banget itu. Lo habis pergi kondangan dapat souvenir. Nih, benda. Benda. Senjata tajam tuh harus bisa ngelukain orang. Tajam nih, pistol. Pisau. Woi penggemar. Paling juga itu pisau bohongan. Duh! Udah. Pokoknya lu syarat jadi preman baru di sini, setiap ada yang lewat, lu palak 10.000. Beres bos. Palak. Lu pengen lewat aja. 10.000 dulu sini. Aye nggak ada 10.000 bang. Adanya berapa? Tapi Aye adanya 50.000. Gua mau nih 10.000. Gimana dong? Ya gimana abang maunya? Ya udah mending lu pergi aja sono daripada di sini mulu. Benerin nih. Bener? Nggak mau. Enggak. Makasih ya. Dadah. 50.000! Lu kenapa nggak ambil duitnya? Tadi kan kata bos maunya 10.000. 50.000-an itu 10.000 5. Oh iya. Oh Sorry, iya. bos. Nama juga preman Lu yang baru. contohin orang kedua, Mi. Muka harus serem preman. Tuh. Serem, mata melotot. Lidah keluar, dijulurin. Setan dong. Nah, nih. Oh, contohin. Sini, sini, sini. Tuh, nih lihat contohin. Contohin nih. Hei, bagi gue duit. Ogah. Ya, songong bos. Ya, yang galak. Emang kenapa? Hah? Eh, kebalik. Lu angkat tuh nggak boleh turun. Oh, salah lagi. Bagi gue duit pokoknya. Emang kenapa? Kalau nggak dikasih duit? Nggak apa-apa. Berarti tandanya udah 2 kali lu nggak ngasih gue duit ya. Mau pulang? Udah nih, punya ongkos pulang. Hati-hati di jalan. Nih, udah nih, pulang di sana. Hati-hati. Bos, Mi, lu palakin apa lu bekelin? Ya abisnya galak banget sampai begeng aja. Lu bener-bener harus gue yang contohin. Ini sekali lagi ada orang lewat. Ayo yang contohin. Nah, tuh ada yang lewat tuh. Coba tuh. Nah, kekirangan. Bagi 10.000. Widih, keren amat, Bang. Keren. Bang, keren banget atraksinya, Bang. Coba nih, iris-iris nih orang nih, Bang. Jangan. Iris-iris gua. Kira gua bawang. 10.000 nih. Gua kasih 10.000. Tuh. Tapi ini ada tapinya. Kenapa? Nanti lihat lagi atraksinya ya, Bang ya. Atraksi? Takutin. Takutin. Mau nih. Agak. Kembaliin. Dah, ribet tuh. Bye. Ya. Aduh, bos, gimana sih, bos? Makanya sampai berdarah-darah tuh baru banyak duit didapat Pala lu. Udah kita tempat lain aja. Malu-maluin aja. Tarik Jangan nafas. kemana-mana ya, tetap di Ledak, Lenong, Dadah. Lenong. Nih, langsung aja. Everybody. Action. Kenapa lu? Muka lu dilipet aja. Udah kayak pintu angkot lu. Si Ojan beli bawang. Cakep. Ae pengen jajan tapi nggak punya uang. Jalan-jalan keluar kota. Cakep, Jangan lupa beli kelapa. cakep. Kenapa? Pok lah di pok. Jalan-jalan keluar kota. Iya. Jangan lupa beli kelapa. Cakep, Pok. Terus apa tadi lanjutannya? Kenapa? Kenapa? Kan panjang pantunnya. Kok ujungnya pendek? Betul tuh. Coba diulang. Makanya Po, dengerin dulu secara jelas dan detail. Jalan-jalan keluar kota. Cakep. Jangan lupa beli kelapa. Kenapa? Jalan-jalan keluar kota. Cakep. Jangan lupa beli kelapa. Keren. Nggak apa-apa. Tanya dong. Bang Joshua mau kemana gitu, tanya dong. Ah, ini minta ditanya nih. Bang Joshua, Iya. mau kemana? Ke puncak, ngapain? Ngapain? Nih, mau bawa gemblong. Ya ampun. Gemblong puncak dong. Lu tau nggak tadi kenapa gue nangis? Kenapa? Ada kendi di bawah delman. Cakep. Tadi Ae dipalak preman. Ya. Jalan-jalan keluar kota. Cakep, Jangan lupa beli batu. cakep. Sabar. Bete, bete, bete. Jengkol, jengkol, jengkol. Tadi kan saya bete. Lu kenapa jengkol? Kan temannya bete jengkol. Itu pete. Itu pete. Alah. Kenapa bete? Nih, ayah kasih tahu. Tadi kan ayah lewat gang situ tuh ya. Hah? Ayah dipalakin sama Parman. Hah? Preman? Kalau Parman mah bapak gue dong. Iya. Ayah juga tuh. Tadi dipalakin sama preman. Makan duren campur mangga. Cakep. Kemarin ayah juga. Wow. Gak bisa dibayar ini. Biarin, biarin, biarin. Salah lagi. Iya. Ya udah, begini aja. Kita harus lawan dia nih. Betul. Hah. Iya, kita harus bersatu. Karena kalau nggak bersatu, kita nggak bakalan kuat. Kalau ngomong bersatu, gue punya pantun penggemar. Apa tuh? Coba. Burung hantu suka neduh. Burung murai suka jatuh. Artinya. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Yeay. Alat-alat, sekolahan-sekolahan. Maaf, situ jual apa? Alat sekolah, Neng. Alat-alat sekolahan-sekolahanku dipisah, emangnya sambal sama bakso? Alat sekolahan. Tuh, betul. Alat sekolahan, alat sekolahan. Oh, abang jual alat sekolahan? Iya, Neng. Oh, pantes kerautan. Bisa aja, Neng. Ada apa aja, Bang? Adik saya, ada kamu, ada penonton, ada kamera. Maksudnya tuh ya, yang lu jual. Gimana sih lu malah gaya-gaya lagi lu? Udah. Kita strategiin aja. Bang, beli kertas karton sama spidol. Nah, Hah? Bang, buat ngikat premannya juga, Ayib butuh tali pramuka juga, Bang, sekalian. Oh, betul. Bang, sekalian tali jemurannya, Bang. Buat apa? Buat mak gue di rumah ngejemur pakaian. Ya. Oh. Cakep. Nih, semuanya 24.000. Wah, Ya, sini bakal banget. Bang, kita nggak punya duit, Bang. Gratis aja ya, Bang. Bisa. Dapat. Ini nih. Apaan? Lu kan bisa pantun. Lu puji-puji dia deh biar gratis pakai pantun. Oke, cantik. Bang, ayah punya pantun buat abang. Apa? Beribu-ribu jalan, cuman satu yang pasti. Cakep. Beribu-ribu tukang jualan, cuman abang yang baik hati. Makasih ya. Pos.